Kemudian selanjutnya Nabi kaim tat. Geterimong perlakuan yang menyakitkan dan kekerasan daripada kaum musyrikin. Khusus bila Nabi jak sembahyang bak Kaabah, maka golongan orang yang kaim memberlakukan menyakiti terhadap Nabi nak ke golongan orang yang gebuhnan oleh Allah mustahziin, awak yang pu olok-olok Nabi. Ya, digekun mustahziin karena awaknya paling le disakiti nah. Pemimpin Jisa yang paling tegas, yang paling keras, Abu Jahal. Yang nan asli ji Amru bin Hisham bin Mughirah al-Makhzumi al-Qurashi. Bak sabawro jikun. Hai Quraisy, sesungguhnya Muhammad nyan lagi yang kagata kalon kerau kadicela agama katanya. Dan kai caci Tuhan-Tuhan kata. Kaji pubodoh urang-urang carang di antara kata. Dan kaji caci nek-nek kata. Ya, jino lun musumpah akan membebankan, akan kusumpam bate raya yang cukup berat ada Muhammadnya. Yan kun Abu Jahal. Kupre hati watai sujud, katanya ku gunton ke bate raya. Ku tindih bate ba ulai beje bedah. Pada saat itu silakan kalian membiarkan aku nyan wate nyan tu dia awakah pu ka dia mentang ka ulun pu ka kamu pihak kepada ulun. Ya. Oleh nyan ka dia lah Bani Abdul Manaf iaitu keluarga Rasulullah akan melakukan sekehendak hati mereka terhadap dirinya. Oh tengok uro Abu Jahal ya jok jebate raya lagi yang kali pegah baro idu ipreh truk Nabi. Ya, kah? Terus Nabi untuk jak semayang kan lagi biasa. Sedangkan di urang Quraisy bak wadayan lam rumah gemugumpoi sirang gepreh apa yang akan dilakukan oleh Abu Jahal. Bak wadai Rasulullah tengah sujud, di Abu Jahal bagah-bagah ya cok bate raya. Itu ju bak arah Nabi. Kan? Oh kata dengan Nabi ka dia atret hanya deh tumpam bate. Ka dia atret. Muka kapucat kah? Kayo. Lalu bate di oleh di peluang. Di urang Quraisy mandui kala ni nonton. Ya sedotlah Abu Jahal. Ikun. Hai Abul Hakam, panggilan Abu Jahal Abu Hakam. Pekaikah ka pelakunya? Ya, baru kapagah kamu tumpah. Ka tumpam bate, hanya ka katik bate lain. Bangai tak kau kah? Ijawab bak wate kunuk tumpam bate lagi kalau ku pegah bak awakah baro. Ya, kah? Oh kata dengan Muhammad, tiba-tiba nak unta agam ubi raya hantam ku ulam. Lalu untanya kena pajuh lon. Yang ku tumpam bate aku pelung ku takut. Ya, nya padahal malaikat. Yang pergi draw unta raya malaikat. Kayo Abu Jahal. Ya. Jadi ceritanya ya pegah le orang bak Nabi Abu Jahal kena tiap betul jadi lemah unta raya ke pegai Nabi nya malaikat Jibril. Yang unta rayanya Jibril. Munyo jadeh Abu Jahal diputar bit Jibrilnya betul-betul pajuh Abu Jahal. Kah. Abu Jahal kaim tat jitam Nabi untuk semayang bak Kaabah. Bak saboroi ke mak Nabi. Baik kalau Nabi kena semayang bak Kaabah ikut. Kon ka ku pegah bakah anak kubi ka pubutnya ni no. Anak kubi semayang ni no. Ya. Nabi pun ubi raya gemusu. Geancam Abu Jahal. Oh, dengar jawaban Rasulullah ikut Abu Jahal. Bukan ancam lon. Sedangkan lon nak ke orang yang paling berpengaruh ini. Bukan ancam lon. Maka kebetulan ayat oleh Allah yang ditujukan ke Abu Jahal. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah
nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ketahuilah, sungguh jika dia tidak berhenti munyu Abu Jahalnya manteng lagenyan, niscaya kekeli Allah lon tarik ubun-ubun muk-muk je ku tarik, iaitu muk-muk yang mendustakan dan muk-muk jinya muk-muk durhaka. Maka bahkah ijak hoi golongan jih untuk jak tolong jih, bahkah ramai-ramai ijak ilanya Nabi kelak sehingga kamu akan kamu hoi malaikat Zabaniyah yang jaga neraka untuk jak tarik jih. Sekali-kali janganlah kamu patuh kepadanya dan sujudlah dan dekatlah dirimu. Baik kapatih Muhammad, Abu Jahal yang baik kapatih sagai. Ikah tetap sujud je. Kemudian hal yang menyakitkan yang dialami oleh Rasulullah ialah sebagaimana dalam riwayat gepegah di Imam Bukhari melalui sahabat Ibnu Mas'ud. Dalam riwayat hadis Ibnu Mas'ud menceritakan, apa cerita? Bakwate kamu sajan Rasulullah dalam Masjid Haram. Sedangkan Rasulullah bak masanya tengah bersemayang, ikut li Abu Jahal. Tidakkah ada seorang lelaki yang mau mengambilkan tahi unta dari Bani Fulan? Totim bedoh jakcok unta Bani Fulan. Lalu ja'ra mata Muhammad tengah semayang. Ikun habanya li Abu Jahal, ibudohlah Uqbah bin Abu Mu'id bin Abu Amar bin Umayyah bin Abdul Syamsil. Jakcok unta. Ya, langsung jirom ada watanya Nabi tengah sujud. Bak watanya hana uri Islam yang na di masjid tidur Nabi. Hana uri Islam yang mampu jak peglih najih untanya bak tubuh Nabi karena jikawai le kafir. Pakan karena uri Islam watanya mantau lemah. Golom lawanmu. Rasul mantang tengah sujud. Sehingga truk Siti Fatimah, iaitu anak Siti Fatimah ke yang peglih unta getik holain. Gebudah dari sujud. Nabi gemudoa bergujuk laknat ke orang yang pobot-bot beruknya. Gekul dalam doa Nabi, ya Allah, neputun laknat kepada segolongan orang Quraisy yang kai jati unta. Yang ke geteoh ke nai Nabi. Geteoh nan toso yang geyo laknat. Kesambung hadis li Ibnu Mas'ud. Maka aku melihat mereka semuanya terbunuh dalam perang Badar. Yang awak yang kelompok yang unta tu Nabi nya. Duduk Nabi ke hijrah Madinah tengok. Ote ke hijrah kena perang Badar. Yang ubi yang unta tu Nabi bandu mati dalam perang Badar. Yang kenyan laknat yang gejuk oleh Allah kawannya. Kemudian lom di antara yang dialami oleh Nabi daripada Abu Jahal. Nakeh Abu Jahal dibelo padik-padik bawah unta daripada sidra urang yang bernama Al-Arashi. Tapi Abu Jahal sabi-sabi telah bayar. Unta belo waju peng ana juk-juk ileh. Bedah Al-Arashinya dijak bak urang Quraisy dengan maksud laki bantuan bak urang Quraisy supaya berjit dicok yum unta bak Abu Jahal. Ya. Maka awaknya itu nyok tu Rasulullah. So yang jak tunggai hutang bak Abu Jahal. Itu nyok tu Nabi. Ya, you tunggai hutang bak Nabi. Nabi yang jak tunggai bak Abu Jahal. Ya. Yang tujuan awaknya tunjuk Nabi-nya bak Muhammad saja. Yang maksudnya ini ejek Nabi dia. Kau bit-bit dia. Karena telah mengetahui kebiasaan yang dilakukan oleh si terkutuk itu terhadap diri Rasulullah. Sedangkan Arashi sama sekali hanya umpum je. Di Arashinya hanya umpum pakiban antara Rasul dengan Abu Jahal hanya umpum je. Ini jujur je. You jak Nabi. Kah ke
ijak bak Nabi dilakir ke bantuan Nabi untuk jak tunggil hutang bak Abu Jah. Mudah Nabi kejak tu. Sehingga katruk rumah Abu Jahal. Keketok pintu Abu Jahal. Ya. Dalam rumah itu Abu Jahal. So, jawab Nabi Muhammad. Itu biar bagah Abu Jahal. Bak watai itu biar Abu Jahal yang muka je kapucat. Ya, gekui Nabi. Hai, juk hak je. Kabla unta bak je nak bayar je nak ju. Yang geyui Nabi. Kah? Itu Abu Jahal. Bebek kejap ilai Muhammad. Aku bayar. Padahal kau bengih tak ke Nabi kan? Kepreh Nabi. Sampai katruk jak bayar hutang. Kah? Bedah awaknya jak kun Abu Jahal. Awak Quraisy. Cilaka kah? Hai Abdul Hakam. Hana tom ku kah duk menan get terhadap Muhammad. Barakon kamu pakai ngaji onti laki tunggu hutang katim je. Itu Abu Jahal. Awak kah celaka? Demi Allah watai jika tok pintu rumah lun le Muhammad, ku dengar su cukup ya bak dengar. Cukup tu maka ulun. Alanya ada ulelun na unta agam yang galam pernah ku kalan ubenan kaya untanya. Yang kerja bagah-bagah ku bayar hutang. Munyahana ikai pe anak ku nak bayar bagah. Kah. Kemudian antara lain orang yang menghina dan mengejek Rasulullah Abu Lahab. Ya, paman Rasulullah. Yang dihina Nabi, disakiti Nabi lebih dari orang lain. Abu Lahab kaim tat jiram nya unta bak rumah nah. Pakan karena Abu Lahab dengan Nabi tetangga toto rumah. Ya, ban. Bodoh Nabi jak peglih untanya. Gekun wahai Bani Abdul Manaf. Tetangga apa lagi yang nakai ke Nabi. Yang di rumah Abu Lahab ijiro sia. Oi kalau lako ji jaram unta bak rumah Nabi ijiro sit. Nan rumah Abu Lahab Ummu Jamilah binti Harab Ibnu Umayyah. Nyaji kaim cit di caci Nabi, di upat Nabi, itu nak Nabi. Ya pelam watai katun ayat tentang diri iaitu tabat yada yang cukup bengih ke Nabi. Kemudian lam di antara orang yang hina Rasulullah Aqabah Ibnu Mu'id. Aqabah yang tetangga kedua Rasulullah yang toto tidak Abu Lahab. Yang piji saban lagi punya pelaku oleh Abu Lahab terhadap Nabi ji lagi yang cik. Bak sabau ya. Di Aqabahnya pergi kanuri perkahwinan ni. Jadi diundang tamu-tamu terhormat daripada kaum Quraisy termasuk diundang Rasulullah. Ya, dekul Nabi demi Allah. Aku tidak akan memakan jamuan engkau sebelum engkau beriman kepada Allah dan baca syahadat. Tu rumah juga ke Nabi. Demi Allah han ku pajuh makanankah menyogalam kamu iman. Alanya nyan habanya didengar oleh Ubay bin Khalaf Al-Jumahi Al-Quraisy. So nyan ngon daripada Aqabah. Nah. Ditanya oleh Ubaynya bak Aqabah. Apa terjadi bakah? Ya, apa masalah? Jawablah tak apa habis. Hanya nasira urun terhormat ijak bak pesta lun. Tapi hai tim pajuh kecuali menyolon ku baca syahadat. Jadi cukup malai lun. Bila nasira urun yang hadir bak pesta lun ditubik pada rumah lun hanai pajuh kanduri. Nyan malai dak lun. Oleh karenanya tu paksa lu mengucap haji. Haji tak masalah. Jika dia ubay, aku haramkan diriku bertemu dengan engkau jika engkau bertemu dengan Muhammad. Menyokah kamu merempok dengan Muhammad, lu haram merempok engkau. Merempok leh engkau. Kemudian engkau tidak menginjak lehernya dan meludahi mukanya serta menampar mukanya. Kecuali kajak abak Muhammad, kagilau taku haji, kalau dah muka haji, katampar tiganya baru merempok lah engkau. Kah?
ke li akabah banjikala Rasulullah ipu buat penyayu le ubai ipu buat je tu benar kamu ucap kan maka turun ayat wa yauma ya'adhdhu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Dan ingatlah bak uro nyan tingah uro kiamat urang yang zalim akan dikap jaro-jaro diserandikeun. Aduhai kiranya dahulu aku mengambil jalan bersama Rasul. Kecelakaan besar bagiku kiranya aku tidak menjadikan si fulan itu teman akrabku. Buat yang paling berat yang diperlaku oleh Uqbah terhadap Rasulullah nyana dalam riwayat Bukhari dalam kitab sahih gepegah bakwate Nabi tengah bersemayang di Hijr Ismail, ina Nabi tengah semayang. Tiba-tiba truk tu Uqbah bin Mu'id benar. Icok ijai puduk bataku Nabi icekik cukup tegah. Bakwate yang truk Abu Bakar. Ya, ban. Gemat bak bahu Uqbah. Getarik ulikut deh. Ya. Gekul Abu Bakar, apakah kalian akan membunuh seorang laki-laki karena dia menyatakan Tuhanku Allah, padahal dia telah datang kepada kalian dengan membawa keterangan-keterangan daripada Tuhan kalian. Nah, apa urang pakat mengagama. Kemuliaan lom urang yang menghina Rasulullah ialah As bin Wa'il As-Sahmi Al-Qurashi. Nyan urang tua Amar bin As. Ayah berah Amar bin si Asnya cukup musuh dengan Nabi. Jadi nak pernah ikut Muhammad telah menipu sahabatnya. Muhammad kai pengut sahabat ni. Ijak pegah singa na udip lam singa yang kai pengut yang berpane udip lam mati. Demi Allah tidak dapat membinasakan kami selain hanya masa. Ana sok mati denyo kon Allah mati denyo karena ka Tuhan. Kambu Allah. Maka keputusan ayat li Allah. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidzalika min inhum illa yadhunnun. Mereka berkata, kehidupan ini tidak lain hanyalah kehidupan dunia saja. Udip akhirat hana yang na udip tu. Kita mati dan kita hidup dan tidak ada yang membinasakan kita selain yang membinasakan yang masa. Panena Allah ya. Dan awaknya sagai-sagai hana pengetahuan tentang halnya. Mereka tidak lain hanyalah menduga-duga saja. Dugaan ji hana bangkit. As bin Wa'ilnya na pernah iji punya utang kepada Khabbab ibnu Arad, salah sidra kaum muslimin. Beda Khabbab jatuh ngai utang. Tapi gekeli As, bukankah Muhammad yang agamanya engkau peluk sekarang menduga bahawa di syurga terdapat semua yang diingini oleh penghuninya berupa emas atau perak, pakaian atau pelayan? Apa payah tunggai baklun? Kau kai begah li Muhammad dalam syurga nama nak perak ini. Cok ini nak tengok. Ya, ikut. Gejawab dia khabar. Memang betul. Betul ya. Lagi Muhammad pegang betul. Kena As. Munya betul. Kapreh menang tengok baru kiamat kacau. Aku akan diberi harta dan anak dan aku akan membayar utangku pada engkau. Yang tengok aku bayar dia tengok. Maka keputusan ayat dia Allah. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala'al ghaiba amittakhadha indar rahmani ahda. Maka apakah kamu telah melihat orang yang kafir kepada ayat-ayat kami dan ia mengatakan pasti aku akan diberi harta dan anak? Adakah dia melihat yang gaib atau ia telah membuat perjanjian di sisi Tuhan yang Maha Pemurah? Sekali-kali tidak akan menulis apa yang dikatakan. Dan benar-benar kami akan memperpanjang azab untuknya dan kami akan mewariskan apa yang dikatakannya itu
dan ia akan datang kepada kami seorang diri.